Вечар добры ўсім, з вамі Эдвард і мая вёска Солы. Ну что, дорогие мои, зняў я тут пару дней интересное видео, кому интересное, кому гадкие. Ну так это я к чему? Не кидайте камни людям в огород, пока свой не вычистите. Нормально, как чтобы было в порядку. Ну, спасибо, кто подписался на меня. Ну и спасибо, кто отписался. Я уже понял, для чего были многие люди подписаны и с какой целью. Так что идите до своего хозяина и гавкайте там у его на странице. При всем уважении, дорогие мои. Ну а я, сольский пьяница, по старой схеме. О, возьму себе сёння свойской на вячэру. Ну, зробленай сваімі рукамі жонкінымі. О, да клунчучка, зараз яшчэ скварачкі. Ну и павячэраю спокойненько, со спокойной душой, без черноты и грязи. Чаго и вам жадаю, дорогие мои. Ай, смакота. Всего вам найлепшага, добра и мира ў душы.